Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, fattaqullaha mastata'tum. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib rahimakumullah. Laoni mai pada patarakka si asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyamenna, lebbi-lebbi paha apatiroanna. Natopada engkasi hadere ri lalenna onroang mabbarakkae, rigau pada purata sipassilennerengi pakkasiwiang parellutta, iyanaritu sempajang mangaribie nasibawai berejama. Makkutoparo pemeng tennalupai ritu engkaki simata massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai mancaji akkacuereng sukuta untuk asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbi pa asalamakengnge matti ri ahera. Ya. Iparengngerangi siki pemeng makkeda, makanja ko simata massalawa'ki ko Nabitta, lebbi paha kanjana narekko ipamegai salawa'e ri wenni nennia essona Juma. Ya. Makkedai Nabitta, "Aktsiru alayya minas salati fih." Ya, pamegai ritu salawa'mu lao ria ri lalenna, ya, wenni nennia essona Juma. Ya, mudah-mudahan kita senantiasa berada dalam kecintaan kepadanya dan senantiasa mengikuti sunnah-sunnahnya, dan semoga kita senantiasa berada dalam syafaatnya. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae hadere. Ya, sitengnga uleng mani, bahkan dena nagenne. Ya, engkani ritu tamaiwi uleng Ramalangnge. Ya. Ri lalenna iye kesempatan mabbarakkae, engka aya'na Puang Allah Ta'ala masahoro riangkalinga, terutama narekko esso Juma'i. Ya. Nala wasia'i pakkatobbae iyaro aya'e, nasaba wasia'na metto Puang Allah Ta'ala untuk mateppe lao ri alena nennia metau lao ri alena. Iyanaritu aya engkae ri lalenna surah Ali Imran ayat 102. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Okkoni ri aya'na Puang Allah Ta'ala iye ripappoko ri bicaratta iye wennie, nasaba wasiat pole ri Puang Allah Ta'ala untuk mateppe nennia metau lao ri alena. Ya, dan mudah-mudahan barakka'na uleng Sya'ban, apalagi uleng Ramalang matu, ya, melo'ki nadidik Puang Allah Ta'ala melalui ibadah-ibadah Ramadan, ya, untuk bertakwa, terutama ritu pakkasiwiang puasae. Ya, jadi aya iya engkae ritu wajikekki mappuasa ri lalenna uleng Ramalangnge, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kutiba alaikumus siyam." Ya. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi, nawajikekki puasa, sarekkoammengngi ritu tujuanna iyaro puasae mancajiki ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Ya. Nah, melalui ayat engkae ribacangekki nangiro wasiatna Puang Allah Ta'ala ri tujunna teppe'e. Engka dua pasenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna. Iyanaritu mateppe'ki nennia metauki ri Puang Allah Ta'ala, nennia sellekki nasibawai selleng tongeng-tongeng. Ya, jadi teppe' tongeng-tongeng nennia selleng tongeng-tongeng. Makkedai seddi to panrita, ri wettunna turungngi aya'e, sesuai dalam riwayat Ibnu Abbas, ya. Rirampe makkeda, dengan ayat ini turun, maka sebagian umat Islam pesimis dengan kondisi imannya. Ya, jadi ulama kita yang bernama Fakhruddin Ar-Razi, ya, pole ri seddi riwayat Pangulutta Ibnu Abbas, perintah untuk takwa dengan sebenar-benarnya takwa, mega selleng pesimis wettuero. Ya. Bettuanna kira-kira ko bahasa Ugi makkedaki pesimis, wettu rennu kapang? Iya. Macekke-cekke peneddinna. Ya, masarai. Ya, pettu rennu, ya. Ko pesimis ri bahasa esso-esso tau makkedaki pettu rennu. Degaga harapanna. Degaga harapanna. Nah, magi na masara sellengnge de, nasaba turunna iya aya'e, nasaba iyaro narekko makkedaki teppe, nasaba sitongeng-tongenna teppe, iyanaritu engkaki turusiwi parentana Puang Allah Ta'ala, de to papole dosa namu beccu. Ya. Ya, taat pada perintah Allah dan tidak maksiat walaupun sekejap mata. Ya. Kemudian yang kedua, bersyukur kepada Allah dengan senantiasa mengingat. Ya. Simata sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, de napaja maddampe-rampe. De na wedding takkalupa namu cinampe'mi. Ya. Jadi matturu, de namadosa namu beccu, sukkuru maringerrang, de nangka namalilu, de nangka takkalupa namu cinampe'mi. Wah, makkedai, ya, sellengnge wettuero, ai marejjikki iye. Na iyaro dosae, deje nangka naleppe'ki pole sengnge dosa. Ya, matae magampang madosa, timungnge magampang madosa. Ya, de naseddingngi to makkita, ai anu masalah. De naseddingngi to mabbicara, ai bicara salah. Ai nasa de natamaki golongan to mateppe tongeng-tongeng ko makkue. Sukkuru si naseng alena, de napaja massikkiri, maddampe-rampe ri Puang Allah Ta'ala, de natakkalupa namo cinampe'mi, naseng wai. Iya massempajakka lagi ya, namega lesse paringerakku. Apalagi narekko de memeng na to massempajang. Makkeda ko to massempajang, fokuski, ya, ri baca-bacana sempajangnge, kedo-kedona, na maderri mupa. Jokka matoi bacata, ya, toroko to suju mato, urusan ri saliweng sempajang lo ingerang. Sai, marejji ko makkoye. Ah, itulah yang membuat sebagian putus asa nasengai. De naulle tamai golongan to mateppe ko makkoe. Ya, de to madosa, de nangka to takkalupa namu cinampe'mi. Lalu kemudian di ayat lain, ya, surah At-Taghabun ayat 9, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fattaqullaha mastata'tum." Itauko lao ri Puang Allah Ta'ala, ya, sesuai sibawa pakkullemu. Nah, engkani pabburana he. Ya, engka. Ya, sehingga iyaro ko to massempajang, gangka iyaro lesse-lesse paringerangnge, aja moni attungkaiwi. Ya, harus diawali salat itu dengan, ya, niat untuk khusyuk. Khusyuk dalam bacaan, khusyuk dalam gerakan. Ya. Lalu kemudian senantiasa berusaha menjaga. Carana supaya khusyuk dalam salat, ya, mestinna iyaro sebelum ipapole sempajangnge, sebelum tettokki, ada jeda dari aktivitas-aktivitas ya weddingnge palesse paringerangnge. Engka jedana. Ya. Ha, iyanatu naelorekki Nabitta narekko purai bang, ya, isunnakekki massempajang sunna jolo dua rakang. Ya, tamani ro qabliyah. Sempajang sunna qabliyah. Ya, bahkan depa nabbang ri masigie, engkani ko masigie, ya, tahiyatul masjid. Lalu kemudian mengaji atau zikir. Ya, nappa je isalai bolae, makkeda de metto na lino melo yurusu. Ya. Mappamula majjenne ki kan de metto na to mabbicara koro. Aja lalo gaga majjenne matui, jaji matui seddi persoalan narampe, nabahas. Ya. Nah, dihindari, ya, makerroi, makerroi. Bahkan termasuk itu mappametto-pametto jarie, ya, itu ada gangguan setan di situ. Nah, maderri apa je, deni seddingi, pamappametto. Massempajaki aga maderri deni sedding, merro-kerro yaro limae. Ya lalo ko pondo'e, maderri ko makkunnu'ki ku subuhi. Weh, naulle kapang, de nasedding nakka jarinna, napessa-pessa toni. Jadi, to kunnu melo doang, ya, napametta-metta toi jarinna. Engka metto je jari ro, na napakedo ceddi, merkerro toi. Ya. Jadi, ternyata nappai okko bolata to lao ri masigi itu sudah proses untuk khusyuk dalam sholat. Iya. Makanya sangat dianjurkan ko meloki lo masigi sempajang berjamaah, majjenne memang ni ko bolata. Majjenne ni. Ya, iyatu onrong ajjennekeng ko masigi e, yangga darurat meni ko tu. Darurat. Apakah rusak dengan tidak sengaja ataukah memperbaharui wudu. Jadi termasuk memperbaharui wudu itu disunnahkan. Iya. Jadi isunnahke itu ero ipakabarui jenne. Jadi dena makkeda masola pa jenne, nappa tolo majjenne. Iya. Ya, puraki majjenne, nappa massempajang mangaribi, melo tama isa, makkeda melo kalau pakabarui jenneku. Ah, engkami anggota, nasa daripada bata-bata ka batal iyarega de nabatal, lebbi lo kattemi siseng nappa majjenne. Manessani. Ya, padahal dalam kitab, apa, kitab Fathul Qarib, ya, kitab fikih atau panritata, ya, engka narampe koro kitta e makkeda, "Iyatu ko to melo mappakabaru jenne, na bata-bataki batal ga iyarega de." Ah, wedding matu tu, dua niatna ko tu. Wedding dua niatna. Makkedai majjenne ka iye, narekko bale batal i, ya li raf'il hadatsil asghar. Untuk patarakkai hadasakku. Yanna mua narekko de tu nabatal, karena keragu-raguan itu muncul dari bisikan setan juga. Ya, itu ko mega bata-bataki, ya maderri tu kutu, gangguan setan itu. Ah, iyanaro ko majjenneki, na de namanessa, ya ko bale batal i, mancaji pappatarakka hadasai. Ya ko de, pappakabaru jenne. Ya, engka lalo tau, iya na melo massempajang, tuli melo mettu. Iya, bahaya. Bahkan naka massempajang na lagi, massempajang na, nasamanna engka messu cede, nasedding. Padahal engka mua tahangenna. Ya, to maseke lagi mettu, na engka mua tahangenna. Nah, cuma ko maseke ladde naitahang, hati-hati ki, naciliang amma ki. Ya, apa itu ko ciliwi lain-lain uninna. Eje ko meloki mettu na ipassau mettu, itu kan nikmat itu. Ya, nikmat. Karena penyakit yang keluar. Ya, ya namu ko masekeki aja tatahangi. Iya, nangka monrong ajjenneke ko masigie. Ya, apa itahang ammani, masiriki lo, apa, marejjiki melo lo majjenne, naluru masiriki nasaba munikiki. Ya, munikiki. Ternyata ada orang yang diganggu dengan setan melalui dengan ragu-ragu. Nah, iyanaro ko massempajeng de namelo matennang. Apa naseng, "Weh, tuli engka seddi perasaanku mettu." Ha, ko makkuiro, ko perasaanmi, perasaattami tu. Yang penting detto nayakin makkada mettu, namu engka perasaan mettu, perasaattami tu. Tetap lanjutkan sholat. Karena itu termasuk diganggu. Apa gile-gileki ro perasaangnge. Ya. Iyami narekko bata-bataki mettu gaga iyarega de, na engka muni manessa, iyarega engka mabbau manessa, ai de natu to bata-bata. Manessa ladde tu engka messu. Ya, jadi ada bunyi atau ada bau. Ya. Keragu-raguan, keragu-raguan. Jadi berwudu. Nah, berwudu. Ada keragu-raguan, boleh berniat dengan memperbaharui ataukah untuk mengangkat, ya, hadas. Jadi jalan untuk bersyukur, kita sudah tahu bahwa ko to lao masigie, to majjenne, niga melo ewa siruntu. Alladzina yazunnuna annahum mulaqullah. Nah, iyanaro sara'na ko to melo khusyuk. Ya, memang fattaqullaha mastata'tum. Ya. Bennengnge iyaro harga mati iyaro makkeda metauki mateppeki ri Puang Allah Taala, de siseng naweddikki madosa. De nagaga tau de dosana kasi. De nagaga tau mateppe. Ya, syukur ri Puang Allah Taala, de nangka natakkalupa. Wai, al insan. Onroanna iyaro rupa tauwe atakkalupangnge. Mahallul khat'i wan nisyan. Ya. Narimakkuannanaro, ya, sesuai dengan kemampuan kita, tapi ada triknya. Termasuk kalau kita mau khusyuk dalam sholat, supaya, ya, berkualitas, pertama, alladzina yazunnuna annahum mulaqullah. Ako to melo massempajang, mappamula salai bolata to majjenne, to melo siruntu Puang Allah Ta'ala. Ya, menganggap untuk bertemu dengan Allah. Ya, yazunnuna annahum mulaqullah. Ya, sama dengan, ya, al-ihsan. Ya, al-ihsan itu an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ya, isompai Puang Allah Ta'ala samanna irita. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Naikia narekko de naulle mitai. Ya, ini kan secara pakkita mata de naulle mitai. Tapi dengan melihat ciptaan-ciptaan Allah, di situlah dalil, tanda atas keberadaan Allah. Ya, jadi isompai Puang Allah Ta'ala samanna irita, tapi ko de naulle mitai, ya, maka tasedding. Tajeppui makkeda naitaki itu. Naitaki. Itu yang pertama. Ya, menganggap bahwa ingin bertemu dengan Allah. Kemudian, dalam Al-Quran, trik untuk khusyuk, aja memanna taragu-ragu ri tujunna pakeatta. Ya, pakaian yang dikenakan untuk sholat, ya, mesti, ya, bersih dan suci. Ya, bersih dan suci. Ya, manessani, de to melo pake narekko macarepai. Ya, pale narekko macarepai na engka mirainna, tetap suci karena bukan ji najis. Cuma ko maraiwi na mapuse toni, itu, anunna mani melo ipatuju ero. Ya, ko mapu ni pake, maraini, mapu toni marica puse, baunna mani, taniana tu idi rasakangi, bali tudatta mani tu memmaui. Jadi di situ ada hablum minallah dan hablum minannas. Makanya Nabi disunnahkan itu, ya, pakai parfum, ya, pakai ki bau-bau. Ya, kesenangannya Nabi itu, ya, ada parfum. Ya. Ya, jadi mapparfuki. Itu pakaian. Dan juga tempat. Tempat. Jadi, fattaqullaha mastata'tum. Kita takut kepada Allah sesuai dengan, ya, kemampuan kita, ya, dengan usaha. Ya, dengan usaha. Ya, kemudian, ya, bersyukur tanpa lalai untuk mengingat Allah. Ya. Tuli maringerraki je. Iya. Tuli istighfarki, tuli mattasabbeki. Ya, engka wettunna ro matu, wih, takkajenneki samanna kosong iyaro pikirangngero. Ya, tapi kalau kita latih lisan kita untuk berzikir, Ya, maka ada saatnya istirahat i lilata massikiri, bahkan jaritta iyaro otomatis iyaro jokka ko mattasabbeki. Ya, ada waktunya ini capek, ya, hatita, ya, dengan bernapas, insya Allah itu adalah zikir. Ya, kalau kita bernapas dengan memaknai nafas itu dengan baik, ya, akko tapahangi sibawa madeceng iyaro nappasetta, itu adalah memiliki makna zikir yang dalam. Salah satu sesuatu yang kita miliki itu yang sama dengan yang sifat yang dimiliki Allah. To? Jadi, iyaro nappase e de nairitai di, messu muttama, Puang Allah Ta'ala de to nairitai. Sementara ketika umur bayi dalam kandungan 120 hari, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Ya. Saya tiupkan rohku. Jadi itu nappase e appunnanna Puang Allah Ta'ala. Dan sifat yang, ya, napusipai, iyaro nappase sibawa sifat engka napusipa Puang Allah Ta'ala, maka kita tidak lihat, tapi wujudnya, keberadaannya kita rasakan. Keberadaannya kita rasakan. Nah, termasuk biasa narampe ro gurutta makkeda, iyatu nappase e, ya, dengan udara yang kita hirup, ya. Magami nangka maderri udara yang kita hirup itu wangi, kenapa kadang-kadang bau busuk? Sebenarnya itu lalomi iyaro angingnge, udarae, akko onrong macaripae, gangkana iye mau makebbong. Yakko pale engka mawangi iye mau, lalo iyaro udarae, akko engkae mawangi nalalui. Ya, misalna puraki pake wangi-wangiang, tappa lalo iyaro udarae, ko idi, iye mau mawangi. Tapi ko laloi ko onrong roppoe, iye moi makebbong. Nah, kira-kira makkutoniro matti ri sri-srinna Puang Allah Ta'ala, iyaro nappasetta mancaji sabbi. Engka udara ri esso ri monri mawangi, nasaba engkai ritu napake ri tau mapaccingnge atinna, mapaccingnge gau'na. Tapi engka to matu roh macarepa. Ya, padahal asal mulanya itu ditiupkan dari ruh, ya, dari Allah. Ya, kemudian idimi nasabari nawedding macarepa, makebbong iyaro rohta, idi tomi nasabari nawedding mapaccing. Nah, wedding mapaccing. Ya, jadi yakini bahwa dengan nafas itu, dengan keluarnya nafas, maka seiring juga kita mengingat kepada Allah, karena salah satu sifat Allah tidak terlihat, namun kita rasakan atas ciptaannya, dan napas roh itu tidak kita lihat, tapi upanna-upanna na degaga ko lalenna watakkaleta, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terkait dengan bulan Sya'ban ini, ya, Sya'ban. Bagaimana mengusahakan diri untuk bertakwa? Ya, sebagaimana puasa nanti kita akan dididik untuk menjadi orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bagaimana puasata di bulan Sya'ban ini? Ya, engka naga puasata lettu? Walhamdulillah. Ya. Yala sara iyaro Senin Kammisi pale, apalagi uleng Sya'bangi mega puasa sunnana Nabitta. Ya. Yala latihan toni. Ya, siagani puasata lettu, siagani dena lettu. Ya, yasengnge latihan, ya proses. Ala, i marejji mupa lettu ya puasaku ye. Proses. Ya, siakko mutu, siakko mutu, itaha, itaha, iperrengi, alhamdulillah lettu ni. Ya, jadi bulan Sya'ban ini bulan yang paling banyak puasa sunnahnya Nabi, ya, mari kita latihan, latihan. Ya, ipaccui toni wija-wijai mappuasa sitangnga esso pale ko melo ilati. Ya, idi aga mappuasa sitangnga esso ko melo toki latihan. Apa ko Ramalang itu dena gaga puasa sitangnga esso. Ya, dena gaga puasa sitangnga esso. Termasuk anakta tu aseng iyaro puasa sitangnga esso. Ilatimi gangka tega iyaro kasi naulle perrengi. Ako naulle perrengi iye Sya'bangnge gangka tette 12, baja usahaka si gangka assara. Pabbalancana mi tu gasan anak e. Rejjingi anrena maderri nallupai manre ko maccule. Emi balancana. Nah, tapi idi to marajae, to maloppoe, ya maderri acarata, dena yulle lessiri, cedde-cedde acara makang-makang. Apa ko engka tau taccedde-cedde, taccedde mettomi anrena, magampang mappuasa tau bangsana. Tapi ko engka tau taccedde-taccedde manre si, ai marejji mappuasa i. Jadi harus pa ilatih. Ya, ilatih. Nah, pesan yang kedua pada ayat ini, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Sebenarnya tegai matanre engke'na teppe'e sibawa sellengnge. Ya. Mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala nasibawa tau tongeng-tongeng. Aja tamate, ya, narekko depa to selleng tongeng-tongeng. Ya. Kalau dari segi tingkatan, ya kan, Islam dulu baru beriman bertakwa. Islam dulu baru beriman bertakwa. Jadi dalam ayat, "Qalatil a'rabu amanna." Makkeda ero Ara'e, mateppe'na ri Puang Allah Ta'ala. "Walakin qulu aslamna." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tidak, depa mumateppe'. Katakanlah saya baru Islam." Ya, berarti tidak semua orang Islam bertakwa, tapi kalau bertakwa, insya Allah Islam itu. Islam. Jadi, yase' i teppe'e sibawa sellengnge. Jadi, mega to selleng tapi depa namateppe'. Ya, to mako mateppe' ni tu manessa selleng. Tapi ri lalenna aya' e ye mancaji urutan maduai. Mateppe'ki nasibawa tongeng-tongeng. Kemudian aja tamate narekko depa to selleng. Ya. Kalaupun diletakkan pada posisi kedua, jangan mati sebelum Islam, makanja narekko sellekki nato salama, makanja to narekko sellekki, salama'ki, naipassalama to padatta rupa tau. Ya. Jadi Islam itu tania bawang alena melo salama, tapi melo pada sipassalama. Islam agama adalah agama rahmatan lil alamin. Ya, agama yang tidak egoisme. Iya. Magana tu jana, seandainya, ya, seandainya. Ya, tamaki suruga alaleta. Majama kata seddiko, minuki kopi alaleta. Ya, dikata sibawang. Ah, gambaran, gambaran. Nabi Adam di dalam surga hidup dengan fasilitas surga serba ada. Tapi hidup sendirian. Nah, itu namanya nyameng. Itu namanya nyameng. Jadi Islam ini pada meloki pada sipassalama. Eko weddingi bagaimana kita bagaikan rantai yang saling tarik-menarik. Ya, ko tamani suruga po imang. Ya, ko tamani suruga ustaz, sigette-gette ni tu matu tama suruga. Ya, ko engka pale taggala, icellengi. Aga tu galai? Aga tu galai? Makanya ada syafaat. Ada syafaat. Nabitta natangnga, de natama suruga, padahal orang yang paling berhak pertama masuk surga adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi nafurefu-refona umma'na. Iya. Nafurefu-refona umma'na. Ya, gangkanna de namelo tama suruga, gangka natangnga i jolo, niga kasi umma'ku. Wae, engka tassalanna, engka dosana, marejjingi. Engka masalana. Leppangi jolo. Ah, ternyata ahli salawat. Napoji massalawa eko Nabitta. Istighfarnya masih kurang atas dosanya, tapi banyak salawatnya. Itu salawat luar biasa. Iya. Ya. Tukfar zambuk wa tukfa hammuk. Ya, engka sahaba makkutana makkeda, "Iyaro ya sikkiri'ku, paddoangekku, tawaduai sibawa salawa'ku." Ya, makkeda Nabitta, "We, makanja ya tu." Makkeda sahabae, "Maega kutambaiwi. Tawa tellunna na iyaro sikkiri'ku yarega paddoangekku laingnge, salawa'ku mega pa." Makkeda Nabitta, "Lebbi pakanja'na tu." Makkeda sahabae, "Magi narekko sininna iyaro sikkiri'ku, paddoangekku, uselle maneng, salawa maneng mani." Makkeda Nabitta, "Tukfar zambuk wa tukfa hammuk." Narekko maegammani salawa'mu, naiya ri lainnae, iyanatu salawa'mu mancaji parellu addampeng, iyatonatu salawa'mu untuk passukkui aga maparelluang. Ya, jadi ko engka tau aga je paddoangeng iye ubaca-baca kasi ena, terpenuhi kebutuhanku. Ya, de napaja nabaca. Ya, Puang taleka dalle. Tapaseganaiya ka Puang dalleku, pamegai waramparakku. De namelo mega. Pamegai gere salawata. Pamegai salawata. Ya, karena dengan salawat tukfa hammuk. Allah akan cukupi kebutuhanta. Ya, yako pale de panelolongi ko lino, makkedeki, aku engka ya, iyanu, ya parelluang. Ko engka bola makanja, na melo toki mabbola makanja, de pa nayulli. Engka oto makanja, melo toki mangoto makanja, de pa nayulli. Makkeda bami, disalawati dulu. Pamegaini salawata. Akko pale de nelolongi ku lino, kopi ri suri monri. Ya, barakka'na salawata, gangka naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala, napassukku-sukkureng parellutta. Nah, kemudian semakin hari semakin kita mendekati bulan suci Ramadan. Ya, kita sering mengatakan marhaban ya Ramadan. Ya, dari kata marhaban ya Ramadan, marhaban dari kata rahabah. Itu artinya lapang. Lapang. Jadi, ko makkedaki marhaban, ya secara istilah selamat datang bulan Ramadan. Ya, tapi de na selamat datang bawang. Tapi kita sudah siap. Siap ni tamai ni uleng Ramalangnge. Ya. Siap ni mappuasa siuleng. Siap ni mattarawe siuleng. Sadia akorangnge melo ibaca ipatemmeri. Sadia waramparangnge melo iassidakang, iassumbangeng. Lapang. Ya, marhaban ya Ramadan. Bahagia katanya mau masuk bulan Ramadan, merasa lapang, padahal utang puasanya bulan Ramadan lalu de pernah pura nawaja. Ai, masiriki siruntu uleng Ramalangnge, ko engka mupa inretta. Ya. Engka bali bola pura yonroi minreng. De naiwajai. Tolo jokka-jokka ele. Seko jolo. De melo siruntu, engka inrekku. Lo ipasae, melo sidupa. Ciliwi. Kenapa? Tidak enak perasaannya bertemu orang yang ada sangkutannya dengan dia. Kalau mau bahagia memasuki bulan Ramadan dengan sepenuh hati, hati yang lapang, menyebut marhaban ya Ramadan, selesai persoalan kita dengan bulan Ramadan yang lalu. Itu nagaga inre puasata. Aman nih, aman nih. Ah, masih. Ya, aman itu. Ya. Karena lapang, lapang. Ya, ko sudah lapang, ya, insya Allah. Sitemmereng itu uleng Ramalangnge. Bahkan ri lalenna uleng Sya'ban, ye, napakkelori Puang Allah Ta'ala, melo naddampengeng dosata. Melo naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala. Ye uleng Sya'ban. Barakka'na nisfu Sya'ban. Ye, aja tamakkeda Ramalampi tu melo dampeng, totoba. Di bulan Sya'ban, innallaha tabaraka wa ta'ala yattali'u ila ibadihi lailatan nisfi min Sya'ban. Wih, 15 Sya'ban, engke maladde naperhatikang atanna Puang Allah Ta'ala. Tega wenni di nisfu Sya'batta? Malam Selasa atau malam Rabu? Malam Selasa. Ya, melo dua muki. Alhamdulillah. Ya, barakka'na nisfu Sya'ban, maladde natangnga atanna Puang Allah Ta'ala. Fayaghfiru li khalqi kullihim, bahkan melo naddampeng atassalanna ya maneng. Melo manengki naddampeng atassalata Puang Allah Ta'ala. Barakka'na nisfu Sya'ban. Illal musyrika wal musyahina. Wah, sangadinna tau engkae mappaddua mupa ri Puang Allah Ta'ala. Ya, deto gaga tau mappaddua ko Puang Allah Ta'ala di. Iya, weh, tauwe lagi ipaddua. Iya. Hati-hati, Pak, hati-hati. Iya. Wedding mua naseng mupaddua ka. Sara'na, ya, pasti ganaya ka jolo atuo-tuongekku. Musti bolaku makanja. Musti lengka'ni perhiasakku. Musti hajina. Weh, sisenna lengka'ni, engkana bolana, engka perhiasanna, engkana kendaraanna pribadi, elengi hadiah. Aga pisa terakhir naseng, langkahi dulu mayatku. Ondo ciana ipaddua, mate, Pak, naseng. Ya, mate, Pak. Allah ingin kita menyembah kepadanya semata. Aja lalo nangka pada Puang Allah Ta'ala. Dosa maraja. Yang kedua, de naddampeng dosa, naddampeng dosana ri Puang Allah Ta'ala, al-musyahin. Tau engkae sibombe padanna rupa tau. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja lalo nangkaki mate, sangadinna selleng tongeng-tongekki, nennia weddingngi pada sipasalamaki padatta rupa tau. Bettuanna mengandung makna pakanjaki hubungatta lao ri padatta rupa tau narekko sellekki. Barakka'na sempajangnge tu, tu mappale, tu mello doang. Kiri kanang wali-wali ello doang padatta rupa tau. Wali-wali. Ya. Ya. Artinya bahwa insya Allah barakka'na sempajatta akan meluluhkan hatita untuk tidak menyimpan kebencian di antara sesama. Kemudian yang terakhir, kata marhaban, makkedai anre gurutta Prof Quraish Shihab juga semakna dengan marhab. Jadi iyaro matu ko tame Ramalang, marhaban ya Ramadan, selamat datang. Marhab artinya tempat berbekal. Okkoni uleng ramalangnge ko pada idapi, Bapak Ibu, onrotta mengala untuk modal asalamakenta ri esso ri murinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian ko tame ramalangnge bahagiaki. Iye, iyaro ramalangnge ko engkai, iye, de nengka bawang. Iye, de nengka bawang. Tapi engkangenna meloki naleng aga yapparelluang. Iya maneng tapparelluangnge lino ahera, engka manengngi napassadiangekki uleng ramalang. Ko tamani ramalangnge, siduppani ramalangnge, aga naseng ramalangnge, alako. Alako pammase. Engka manenni koro. Alako. Alako addampeng. Engka manenni koro uleng ramalang. Alako. Pappaleppe pole ri passessana apinna ranaka ada di bulan Ramadan. Jadi engkangenna de nanasalaiki sangadinna nalekki aga yapparelluang untuk lino aherata. Alako. Iye. Jadi ko Pak Bupati engka, engka to oleh-oleh nalekki. Engka to? Iya, tapi Ramadan ini lebih daripada kebutuhan kita dunia akhirat. Mudah-mudahan pada malampe umurutta, insya Allah, ko engka bale wettu, dapi Ramalang, engka sijadwal ko Ramalangi, tu sidup diruntu, ya, untuk menyempurnakan ibadah di dalamnya. Saya kira cukup, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Dan mudah-mudahan kita semua dipertemukan bulan Ramadan, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa da'wah wal irsyad. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.